Rahmat Allah dan sejahtera ateueh Nabi pangulée donya. Nyoe jiwa geutanyoe mandum nyoe nyang peureulée tatingkatkan akhlak. Dan jiwa nyang ka akhlak nyoe nyang ka göt eunteuk adalah jiwa nyoe nyang peureulée untuk amaliah tatingkatkan. Jinoe jiwa ilée, bèk lé amaliah. Meunyoe jiwa hana bèrèh, kiban amaliah? Jiwa ilée, jiwa tanyoe nyoe. Nyang peurtama datang. Nah, Ramadan ka lheueh dibeuntuk jiwa geutanyoe mandum nyoe, jiwa nyang beutôi-beutôi iman nyang kuat. Ka lheueh dibeuntuk. Nyoe bèk reuloh. Bèk reuloh. Maka lôn seuring lôn peugah, jiwa nyang ka dibeuntuk dalam buleuen Ramadan na padum-padum boh hai nyoe dan amaliah nyoe, nyoe bèk neutinggai. Ramadan jijak aju keudeh, Syawal jijak aju keudeh, tapi amalan nyoe geutanyoe terus, ya, ci jauh. Berarti ureueng meuiman nyoe di jih harôh terkendali hawa nafsu. Mana beutôi iman? Nyoe ka beutôi iman tu. Kemudian bersyukur pada Allah. Nyoe miseue tanyoe sehat tapi sakét 15 uroe lam JKI hana meungeuluh. Geukheun lé Allah Taala, 15 thon sehat hana kapujoe lôn. Troh 15 malam sakét ka pèt-pèt lam JKI. Nah, beutôi. 15 thon hana sakét, 30 thon hana sakét, meukat droe keutan. Watèe ka sakét 5 uroe, 10 uroe ka, aduh, alah, aduh, alah, pakri lôn, pakri lôn. Watèe udép hana takheun pakri lôn. Hana syukur teungku. Nah, hana syukur. Maka óh watèe geubri sakét, "Ya Allah, lôn noe sehat, ka 30 thon, ka 40 thon, teuma nyoe sakét, mungken lôn neupeuamphon desya, ya Allah, neupeuamphon desya, ya Allah." Nyan kan. Ha. Jadi nyoe nyang lôn peugah. Ureueng ka mantong iman, terkendali hawa nafsu. Ureueng terkendali hawa nafsu, ureueng nyan selalu bersyukur atas nikmat rahmat Allah. Kemudian lom, ya, jiwa geutanyoe nyoe, jiwa nyang disiplin. Harôh dibeuntuk jiwa disiplin. Disiplin jak beuet, disiplin jak bak pengajian, disiplin jak Jumaat, disiplin baca Quran. Ya, disiplin zikir, lheueh seumayang, beudisiplin. Dan beristiqamah teungku. Ladôm ureueng malém-malém nyang carông lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Hi, geugisa keudeh buka, yue HP nyan. Ikheun lé ureueng jahé. Oh, oh. Nyan, peugah nyan, beutubah nyan, nyan pun lagèe droe. Jadi, hana istiqamah, hana wirid nyang teutap, hana disiplin wirid. Kiban disiplin wirid nan nyoe, untuk geupeugah bak amaliah. Óh lheueh seumayang beuna, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, beuna apapun cerita. Kheun Allahumma anta salam. Neukheun. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Neukheun. Hana jeuet laén subhanallah neukheun wa bihamdi. Subhanallahil azim. Subhanallah bihamdi. Subhanallahil azim. Neukheun. Pakon? Nyan dua kalimat nyan. Kalimatani. Dua boh kalimat. Khafifatani ala lisan, mudah dibaca lisan, tsaqilatani ala mizan, brat bak timbangan, dan habibatani ala rahman. Deungoe beugöt, hana jeuet laén nyan mantong neukheun. Dua boh kalimat, kalimatani. Ha, nyan khafifatani mudah mantong baca, ringan bak. Tsaqilatani ala mizan, brat timbangan uroe akhirat. Han sép amalan ban jitamong subhanallah, subhanallah, jiék timbangan luar biasa. Maknanya habibatani ala rahman, Allah galak. Membaca paling berdisiplin tanya. Zikir berdisiplin, wirid berdisiplin, nyoe hana teupeue. Assalamualaikum, assalamualaikum, ka gadang. Nah, Na neukheun subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Nah, baca nyan. Pokok jih beudisiplin. Disiplin nyoe adalah ciri-ciri jiwa nyang baik. Nah, lôn peugah bunoe jiwa nyang baik, iman nyang kuat, jiwa nyang baik terkendali hawa nafsu, jiwa nyang baik selalu mensyukuri nikmat, jiwa nyang baik disiplin. Nyan jiwa nyang peureulée tapeugah jinoe jih. Ha, tanyoe beudisiplin, beudisiplin. Jak Jumaat bék lé jak teuti-teungoh sa. Ngieng katik, oh nyan, laju. Beutôi laju jih teungoh sa. Oh, habéh ke. Ha, laju. Kamu tahu. Ha, gabuk di bajang. Tapi, duduk di apartemen, sama tu. Bék dipeugah hana, nyoe lam kawan nyoe ramé. Maka beudisiplin jak bak Jumaat lôn peugah. Na peureulée geutanyoe miseue jih geubi saboh unta, kon geubi lagée takeureubeuen saboh unta Haji Meuseulém, keureubeuen meunyoe unta nyan keureubeuen jak bak jeuem awai, man jeuem awai pajan, nyan tabagi dua. Keumudian, geutanyoe han mungken takarat jeuem peurtama, jeuem keudua saboh leumo. Nyan leumo kon leumo ubeut, leumo raya, kon leumo ubeut kamé. Ya. Oh, hana mungken jak jeuem keudua, jak Jumaat, jak jeuem keulhée, beudisiplin. Meuteumé saboh kamé, kamé raya. Kamé beujuta, juta, bék kamé beuet ngon lapu. Alheuh nyan jak jeuem keupeuet. Nah, jak bak jeuem keupeuet. Saboh manok. Manok kon manok ubeut teungku, manok raya, ikan raya satu dong dah. Ha, bék manok, manok uteuen. Nyang manok uteuen, oh, manok. Baru satu tiga, tiga angka bi. Nyoe kon manok raya. Oh, tajak bak jeuem keulimong, boh manok. Nah, nyang peugah keu boh manok bak jih nyan. Saboh kuyok. Kuyok. Nah, hana meuteumé jak nyan. Tajak bak jeuem keunam, ka saboh boh kuyok. Boh kuyok nyan pih kon boh kuyok boh. Boh kuyok hana. Tapi nyang le that-that nyan boh kuyok. Hana ureueng jak Jumaat po-po. Po-po sikureueng hana barang, Arab na. Arab po leupah kaum dada. Maka nyoe hana disiplin tanyoe. Padahai takeureubeuen saboh unta padum péng, hai lalo. Takeureubeuen saboh leumo, takeureubeuen saboh kaméng. Meunyoe saboh manok kon keureubeuen, hadiah lah hadiah nyan peugah. Lagée tahadiah. Boh manok tahadiah. Nyang gura lom ka jiék ka tamong teungku imum, ka geubaca khutubah inan, barô trok malaikat ka hana lé. Geutuléh, peureupèn ka gangkat, kalam ka gangkat, sapeue na, hôi jak. Ijak Jumaat. Keu nyang beda, ijak Jumaat. Lagée ureueng jak u Arab, kana, oto Arab, hom keunoe, hom kutéh, baju keunoe, hôi jak, geuwoe u Arab. Jak u Arab. Nyoe jak u Ka'bah, kon. Nyan jak. Peukheun sa'i, kon. Puji, hai, jak u Arab. Jak u Arab. Lagée nyan jak u Jumaat, nyoe nyang le hana disiplin tanyoe, maka ciri-ciri jiwa nyang gét hana bak tanyoe. Rata-rata jak Jumaat biôh teuk, óh lheueh nyan lheueh saleuem awai lheueh nyan teubiet lom. Ha, jadi nyoe kheueh geutanyoe jiwa nyang peureulée tapeurbaiki, jiwa nyang disiplin. Nah, padum boh ka nyan. Nah, nyan padum boh jiwa geutanyoe nyang iman kuat, jiwa terkendali hawa nafsu, jiwa geutanyoe nyang bersyukur kepada nikmat Allah, jiwa nyang geutanyoe, bukan disiplin. Padum boh. Nah. Dan tawujudkan laju jiwa geutanyoe nyoe nyang geutanyoe ureueng nyan jiwa nyang jujur. Iman ka kon, Islam ka kon. Ha? Takon kuat. Jujur tadi. Han tapeujok, dak lagi han. Sidroe rumoh, peurumoh hana, aneuk hana. Meunyoe ka tacok ureueng plak, tak mau tahu tadi dia ka tahu. Han. Jujur. Karena iman. Ureueng hana iman, dia lain lah. Aduh, peujok boh-boh u di keudè, gua udah babah keudroe. Duek siapa pasal udah babah, babah, tak sila tangga. Oh, dia hana kau pusat, teungoh ngon. Ada mimpi. Habéh, kena pakai maté, tu nanti. Ya, jujur makna jih. Nyan geutanyoe nyoe harus guna. Tanyoe hana jujur lom. Seumayang, seumayang, tanyoe hana jujur. Ibadat na, tapi hana jujur. Le that sulet that. Nyoe nyang peureulée tatingkatkan akhlak geutanyoe teuntang keujujuran. Ureueng jujur teungku, ureueng nyoe sukses, ureueng nyoe mulia, dan ureueng nyoe hana susah. Nyang susah ureueng sulet. Nyang susah ureueng sulet. Oh, nyan jak, jak keunoe hai bi, jak keudeh hai bi. Teulalu meurana menderita keudroe. Hana sulet. Nyan jujur. Nyoe beuna ikot geutanyoe jiwa-jiwa. Nyoe tapeurbaiki man. Kemudian jiwa sabar. Ya, jiwa sabar. Kan, bèk masalah, bèk jeuet masalah. Macam ngon peurumoh, ngon lakoe, ngon aneuk, ngon masyarakat, ngon bos, ngon pimpinan, macam. Meunyoe hana keusabaran, tanyoe habéh. Ngon aneuk meuta reuloh, ngon peurumoh reuloh. Hana sabar. Iji jipeutheun droe, iji jipeu lagak droe. Tanyoe tapeutheun droe, tapike ganteng droe, padahai mandua that. Di inong hana ampuh, ija agam hana ampuh. Tapi bak peutimang nyan tu, hana sabar meubeungèh, geutanyoe beungèh keudeh beungèh. Nyan pajan beungèh, oh ka lheueh meurumoh tangga kana sinyak dua boh lhèe boh. Yoh phon hai tem beungèh kana. Pakon? Yoh phon nyan hana meutu'oh-tu'oh keudeh. Oh dudoe ka timbul nyoe, hana sabar jih, hana ék geuteun di tanyoe ka teuneulheueh buet ka. Nyoe bak cekcok nyoe kana ureueng hana jikeusabaran. Hai beutôi, hanco keuluwarga, hanco aneuk, hanco useuha, kana geutanyoe keusabaran. Jadi, keujujuran ngon keusabaran nyoe modal. Maka bagi geutanyoe nyang ingin untuk ukeue leubeh gèt, coba jiwa nyang jujur dan jiwa nyang sabar. Bèk na beungèh, Rasulullah neupeugah, jak sidroe ureueng, "Ausini ya Rasulullah." Neupeuingat lôn Rasulullah. Neupeugah keu lôn Rasulullah, kiban lôn Rasulullah ka geuteupeue, "La taghdab." Tanyong lom, neupeurunoe lôn, neupeugah lôn, neupeunaseuhat lôn, "La taghdab." Geutanyong lom, "Ya Rasulullah, neupeuingat lôn lagèe nyoe lôn, la taghdab." Peue makna? Bèk beungèh. Bèk beungèh. Ngon ureueng inong bèk beungèh. Ngon lakoe bèk beungèh. Ngon aneuk bèk beungèh. Ngon bos atasan bèk beungèh. Nyan keu Nabi bèk, la taghdab. Bèk gata marah. Nyan kalon ubat. Maka ureueng nyang hana marah, ureueng nyan aman. Jujur lom, sabar lom, peugah beungèh. Dah. Keumudian, jiwa geutanyoe nyoe lom peureulèe jiwa gaséh sayang. Nyoe nyang peureulèe that. Jiwa geutanyoe mandum na hana gaséh sayang nyoe. Hana gaséh sayang, kureueng. Nah, padahai jiwa geutanyoe peue na gaséh sayang. Kiban meukeusud gaséh sayang. Nah, jadi gaséh sayang nyoe timbul 'oh lheueh tarasa droe geutanyoe. Miseue geutanyoe di dalam puasa, 'oh deuek meunan kiban meudeurita, kiban seungsara. Tanyoe na péng, tapi laén bagi cara tanyoe nyang hana lakoe, hana lé ayah, atau hana macam ureueng ka miskin, hana jiteupeue pajoh, kiban na timbul gaséh sayang nyoe nyang lé. Ureueng kaya geuéh mangat, ureueng kaya moto na, ureueng kaya péng na. Gobnyan keudroe mantong hana mubeuok pikeran mata até gobnyan keupada ureueng gaki. Nyan tanyoe neuraka. Le that-that ureueng tamong dalam neuraka, adalah ureuëng peutimang droe pajoh keudroe mangat droe deumi keudroe hana peureumeun sapeue keu saudara-saudara nikah tadi. Nyan rumoh nyoe ka cukup manyang-manyang bak binéh kiban rumoh ureuëng. Óh lheueh nyan pakiban ureuëng hayeue-hayeue sinan, ureuëng deuk nyoe kiban. Óh lheueh nyan na putôh sikula, putôh peundidikan, aneuk-aneuk hana soe peureumeun lé, hana soe peureumeun lé. Hana soe peureumeun lé. Nyoe contoh lôn peugah nanggroe Arab. Jimeuhayeue-hayeue jipeugét jeuem luar biasa nyoe, jipeugét lom nyang leubeh meugah-meugah lom di nanggroe laén meuhayeue-hayeue. Seudangkan Palestina dumnan jeuet, dumnan hana peureumeun. Di Arab dijaga keudroe, keurajaan droe, peuhebat keudroe, macam-macam. Nyan meusiblah mata asai seumiké, nyan paki nyan. Meunyoe na Rasulullah peue kheun, nyan ka peugét geudong cakar langét, ka peugét macam-macam, nyan meuleueh-leueh jeuem internasional, beuna aléh pat-pat jihnyan peugét, ureuëng Islam nyang hana jeulaih lé, akibat nyan nyang maté neuraka meunoe. Walaupun nyara, walaupun seumayang, walaupun binéh Ka'bah, pakon? Dumnan menderita cara, dumnan sengsara, tapi geutanyoe pakon hana tapeureumeun. Jadi nyoe masalah nyoe. Maka nyoe keuh akibat peue hana lé gaséh sayang. Jadi hana lé gaséh sayang. Nyang penting gét keudroe rumoh, droe rumoh mewah, moto na dua boh, lhée boh, peuet boh, limong boh rumoh ka lheueh, ka jeuet. Di Medan rumoh hana soe jak ilée, di Jakarta hana soe jak ilée. Na nyang lôn deungoe di luwa nanggroe na rumoh, jak ilée, jak keu taho ka leubah. Alèh peue, nyoe dumnoe cara ka abéh jeuet di Indonesia, nyoe dumnoe cara ka abéh hana peue pajoh, tapi hana yum siblah mata, nyan neuraka mandum. Tanyoe, oh, kamé Jakarta. Keudroe, untuk ka peulaku macam. Oh, kamé harta, poya-poya. Umu cukup le, harta cukup le, nyan maken le aneuëk maken brat. Ureuëng kaya brat aneuëk. Ureuëng le jabatan brat aneuëk. Ureuëng pimpinan hana peureumeun rakyat brat aneuëk. Óh lheueh nyan ureuëng nyang hana tatu'oh peugah hayeue hebat tapi hana pike agama brat aneuëk. Inong barô klik. Iban klik, kadang kudupo lagée nyan hana peureulée jabatan. Dan kudupo lagée nyan hana peureulée harta. Dan kudupo lagée nyan hana peureulée panyang umu. Barô meunyeusal. Pajan? Jinoe lakée panyang, tanggong jaweueb hai. Lakée kaya, tanggong jaweueb harta hai. Lakée jabatan, duit laju, duit laju, duit laju, duit laju. Raya hana pike. Nyan tuntut mandum hana, barô klik. Barô klik. Jadi, gaséh sayang geutanyoe nyoe, nyoe mari tawujudkan. Soe nyang kana keumampuan atau ureuëng nyang Palestina misalnya, ya, atau hana bri aneuk muda jok ju 5.000, 10.000, lima, cukup jeuet, cukup menderita awaknyan atau peugah. Di nanggroe Arab nyan cuma. Nanggroe-nanggroe nyan cuma. Mari tanyoe bèk harus teupeue. Ya, meunyoe hana gaséh sayang, nyan nyoe yah nyan na lé aneuk ka abéh maté mandum. Óh lheueh nyan ma juga maté, na nyang kamoe sigoe ka maté, cara-cara aja hana lé. Hana dong, jibôk di rumoh sakét, jipoh dokto-dokto nyang cukup ahli beudah. Memang dia ni nyan lôn peugah di lôn lam krak neuraka. Krak neuraka. Hana pri kemanusiaan, hana lé jithèe droe. Hana buku Allah Maha Segala-gala, seluruh nyang pukul geuh han hilang akan tarasa. Jadi nyoe kasih sayang nyoe penting. Jadi nyoe nyang didik geutanyoe sibuleuen puasa untuk nyang na rasa kasih sayang. Nyoe miseue murah, eungkôt-eungkôt inoe bloe eungkôt jok keu ureueng gampông. Tajak laju tabloe eungkôt dua boh raga, padum 50.000 rupiah. Tapeuwét-wét laju rata gampông, ho ka mi, ho ka sinyak, neuteubiet keunoe neucok dua boh sapo. Nyan, atau lhèe boh sapo, lhèe boh halal, peuet boh hareuem neukheun. Nyoe hana, nyoe teungoh meudawa ka teudih lom. Pakon teudih, jitanom eungkôt Abi, eungkôt surai, trok-trok jitanom. Ya Allah, Tuhanku, keupeue han lagot, 1.000 sikilo. Siribèe tatubloe keu ureueng, cicok buwoe keudeh lam gampông, ureueng gampông, ureueng gasien. Lhèe boh nyan 3 juta ju bala tan. Han patéh. Sapeue han patéh lé ka? Ibah kon makanan di saboh sikilo 3 ribèe ibah mah. Sikilo 1 ribèe, teuma hana péng 100 ribèe 1 kilo. Ka tinggi ju lam bak. Mak, mak, nèk keunoe neujak. Tiga halal, empat haram. Kamoe ka peugah, lhèe boh neucok hana peugah. Tapi nyoe peuet boh bèk. Sabab jok peugah ulôn. Neujak ngon bloe 50 ribèe neumè. Nyoe pulang nyan nan jeunah DPR ukeue keudeh. Cina ka bèk bijak tanong nyan. Nyoe jinoe watèe kaya DPR ikeu, ka troh ilong, ka troh ilong, ka troh ilong. Hanya pakai saya ka guru doa bukan tu. Nyoe ka saboh glah pakai teh, pat ié lah. Ngat rot bèk. Ié rot bèk. Bèk lah nyoe. Ya, dah. Jadi, nyan jih kasih sayang beuna. Nyoe mantong murah eungkôt singoh. Nyan droe-droe nyoe nyang meukulée beumulia bak Allah Taala neujak laju keudeh ngon Honda. Neucok laju miseue sikilo, padum miseue 2 ribèe, 3 ribèe, bloe laju, neujak rata gampông nyang jeuet jak u cara. Neujak jok, sayang that. Adak murah eungkôt hana kujumpa. Nyan bak binéh rumoh lôn di Limpo Darussalam, buka ka jeuet nyan, pakon jurang. Alah, abi, mampu alah, bèk neupeuki-ki droe di culông. Neupeugah nyan mantong hana kot laju kot, nyoe keuh hawa lôn kot nyan. Jok laju keu nèk nyan, jok laju keu nèk nyan. Padahai padum nyan 20 ribèe. Ka na eungkôt 10 boh 20. Nyan, jadi geutanyoe nyoe hana kasih sayang, hana tamong syeuruga, akhlak tanyoe. Peureulèe tabina jiwa-jiwa tanyoe nyan. Jiwa nyang mempunyai kasih sayang kepada ureueng laén. Kemudian nyang keulapan, jiwa geutanyoe bufitri. Ya, jiwa tanyoe fitri nyoe ban lheueh mantong uroe raya. Beusuci babah, beusuci até, beusuci pikeran, beugleh mandum. Nyan, bèk nyan peugah droeneuh lôn ka gleh, han beutôi. Watèe uhi mantong hi hana gleh. Beuka gleh watèe nyan. Beusuci até, beusuci jiwa, beusuci geutanyoe, beugleh geutanyoe. Nyan, jadi meukeureueng na istilah nyan. Neuci wujudkan até bèk beungèh, Nah, bah, muka beuruméh, saboh teuk nyang teurakhé, kheun beuseunyum tapi beuteuhèk. Bèk seunyum noh, hèk. Nyan kon kheun nyoe nyan. Hèk, hèk, hèk kon. Beuseunyum. Nah, adak ureueng hana meunarek, meunarek jih. Ya, ureueng tuha meunarek, nyoe ureueng dara pula. Ya, jadi até bèk lé beungèh. Kaseb ka mulia. Muka beuruméh. Muka beuruméh, beutuha jeuet, ureueng ruméh galak ureueng. Meunyoe beungèh adak manyét hai teuglak. Nyan dia pakai teh, ruméh tadi. Galak. Kita ridho nyan banyak tu. Ya, perlu ngon cara tu. Ha, pada ni tu boh tu. Ya, jadi kheun seunyum beuseuhèk, nyan meumulai. Tapi bèk droe-droe. Bèk nyan. Bèk droe-droe. Ya, até bèk beungèh, muka kheun seunyum beuseuhèk. Nah, ladôm hana galak ureueng limpah lagi. Ureueng tadi geujok kubu lé droe. Hana, adak ureueng inong lé kubu nyoe kubu droe. Amé tak kubu. Amé. Nyan, nyan amalkan. Jadi, geutanyoe galak tunang adat tuha tapi. Keupeue adat ramé. Nah, jadi, nyang beusuci, beufitri, nyang teuk sikureueng, saboh teuk nyang terakhir. Nyan keuh jiék geutanyoe dari jiwa geutanyoe, bunoe jiwa nyang iman kuat, teukendali hawa nafsu, lheueh nyan beusyukur pada nikmat, geutanyoe disiplin, geutanyoe nyang jujur, geutanyoe jiwa sabar, lheueh nyan geutanyoe jiwa kasih sayang, lheueh nyan jiwa geutanyoe fitri dan jiwa muttaqin nyan. Sikureueng boh, padub? Sikureueng. Neudroe hantom, hana droe. Hai meubalot-balot neudroe teuh, hana meurok lé teuh. Nah, ka sikureueng boh nyoe, jiwa tanyoe nyoe bèk peuleueh-peuleueh. Pakon? Jiwa muttaqin nyoe keuh nyan atra sifeuet-sifeuet nyan jiwa keunan tanyoe mandum, nyan jiwa nyan modal segala-galanya. Modal segala-galanya. Dan untuk tapeurbanyak amaliah. Meunyoe han amaliah nyan tapeurbanyak reuloh. Geutanyoe sulet, hana jujur, geutanyoe kuéh, gadôh, man seunang droe, gob hana tapeurunoe, man pane amaliah nyan? Hana amaliah. Geutanyoe angkuh, congkak, sombong, pane amaliah, sakét até keu gob, pane amaliah, reuloh mandum. Nyan buku rumoh nunggu nan si amaliah, buku rumoh nyan cuma. Si amaliah. Hai maliah, maliah. Jadi nyoe keuh masalah. Peugöt jiwa geutanyoe lé ka troh keu lumbôi sikureueng muttaqin, nyan geuneuteupeu jiwa muttaqin nyan, nyoe nyang amaliah ureueng muttaqin nyang keuh teupeugah. Teuh, amaliah ureueng-ureueng takwa. Nyoe nyang na dayah, nyang na pesantren, nyang na jameun, nyoe neupeulaku. Lôn ka lôn pakon lôn laku lagèe nyan, rupanya nyoe jiwa nyang sikureueng boh nyoe sampai takwa, óh lheueh nyan geupeubuet amaliah sikureueng boh. Beutôi lôn peugah, amaliah ureueng. Jiwa buta kon jujur, kon gaséh sayang, óh lheueh nyan kon nyan ureueng kuat iman, ureueng disiplin macam-macam nan baik. Abu Atailah, Abu Paya Pasi dan abu-abu laén, neu laju nyang ka geubri beureukat lé Allah Taala nyan. Ureueng laén malém that-that, malém nyoe nyan that. Malém lumpah malém, kitab geungieng meudan hana payah sigoe geungieng jeuet mandum nyang meunan ulèe, tapi hana. Nyoe jiwa nyoe hana ureueng nyan. Jiwa gaséh sayang hana, jiwa suci beureusi hana, nyan na. Angkuh, congkak, macam, makan nyoe keu nyoe hana beureukat. Jadi nyang keusikureueng nyoe adalah jiwa nyang muttaqin, jiwa geutanyoe nyoe ureueng takwa. Nyoe hana hisab. Jiwa muttaqin husnul khatimah. Nyang teuma peugah, eunteuk na amaliah tapi. Deungon amaliah nyan baru husnul khatimah. Keupeue manök. Tapi meunyoe ka jiwa lagèe nyoe, pokoknya amaliah keu khatimah. Jiwa muttaqin hana lé dalam azeub kubu. Jiwa muttaqin, nyang muttaqin hana lé gobnyan hisab. Jiwa muttaqin hana lé jak pakèk timbangan amal. Jiwa muttaqin nyang beutôi-beutôi hana lé titi siratal mustaqim lewat. Jiwa muttaqin dikeudeh bak kulam Nabi laju. Beusama Nabi, aulia, syuhada ngon salihin. Pane na hisab aulia, syuhada, salihin. Langsong dalam syeuruga. Nyoe nyang peureulèe geutanyoe tapike muttaqin. Ureueng Islam biasa teuk na deuek lé. Ureueng mukmin biasa, nyang mukmin lagèe nyoe, Islam lagèe nyoe. Teuk na deuek. Timbangan hana lé, mungken husnul khatimah beutôi masalah. Ha, bèk neupike kiban kamoe madan ngon Islam ngon lagèe-lagèe nyan kon. Jujur hana, sulet leupah gaséh sayang, hana ureueng kuto jiwa, kuto angkuh, congkak, mul, ojak sang-sang hana thèe droe lé. Watèe teuéh lam tika éh baru geuthèe droe, tapi hana daya lé. Hana tika éh. Hana daya lé. Nyang jinoe na tujoh droe malum meujak lam tika éh, padahai cukup teuga-teuga cukup, hana tu'oh peugah, tapi jinoe lam tika éh. Na nyang ka hanjeuet beuhaba, na nyang jeuet beuhaba, tapi hanjeuet beubeudôh. Oh, man hebat-hebat that ureueng lakèe Allah. Meusayang neupeupuléh ureueng nyan sehat, kamoe tu nyang lagèe nyoe neubri seuhat, beujroh lé Allah. Nah, meunan jalan lakèe bak Allah Taala. Nyan peureulèe jiwa muttaqin, nyan keupeue. Alia amaliyah ureueng jiwa muttaqin. Nah, karena ureueng ka gèt jiwa, ka gèt bukan nyang peurtama. Nyoe na sikureueng boh. Nyoe habéh tapeugah ngon ureueng nyan dialog. Nah, nyang peurtama. Nah, ureueng muttaqin nyoe, nyan ureueng muttaqin nyoe. Seumayang limong watèe meunyoe hana beurjamaah, gobnyan lagèe hana geuseumayang. Tanyoe hana lom, nyan teuka lom muttaqin. Meunyoe hana geuseumayang beurjamaah, gobnyan lagèe hana geuseumayang. Dak geuseumayang hana sempurna. Sang-sang tiba rot susah gobnyan. Lagèe geutanyoe miseue jih hana tajak beuet malam nyoe, hana tajak. Nyan susah geutanyoe, simalam hana tajak, pakriban nyan susah. Nyan ka meujiwai geutanyoe. Nyoe hana tajak keutan, hana tajak keutan, berarti hana jiwa lom geutanyoe. Meusimalam bèk tapreh. Luar biasa Allah bri beureukat. Asai na pengajian hadir, hadir. Nyoe keuh watèe nyang luar biasa bak Allah Taala. Nama keupeue udép nyoe, keupeue sehat nyoe, keupeue nyoe mandum. Nah, meunan. Jadi, nyang peurtama ureueng muttaqin nyang bunoe nyan jiwa sikureueng ingat bunoe. Hanjeuet meuleusét, nyan kunci. Amaliyah nyang peurtama seumayang limong watèe seulalu beurjamaah, keucuali ka han udeb. Lagèe nyan azan, jak laju. Lagèe nyan tamé mantong azan, piôh. Lagèe nyan seumeujid azan, piôh. Nyan jiwa muttaqin, nyan geubri lé Allah teungoh jroh sampoe keu sidroe. Seumayang beurjamaah limong boh watèe, nyan bèk neupeumada ngon seumayang wajéb. Beuneupubuet qabliyah, beuneupubuet ba'diyah. Nah, pakon neukheun lam saboh hadis lé Rasulullah, seumayang sunat qabliyah dan atau ba'diyah nyan dapat menebus, dapat memperbaiki salat-salat wajéb nyang kekurangan. Karena salat wajéb nyang kureueng-kureueng diperbaiki oleh sunat qabliyah ba'diyah. Nah, dan jeuet that pahala nyoe. Nyoe contoh saboh. Lé na peugah awak nyan di bulan puasa. Saboh gampông dipeugah, "Hai ka kaman laju peue seumayang sunat lom di ija nyak bagah taraweh." Nyan bangai ngeut tulau awak nyan. Saboh teuk tulau awak nyan. Pakon? Sunat lom di ija leubeh rayeuk pahala nyan ngon taraweh. Baca kitab. Leubeh rayeuk pahala sunat lheueh Isya ngon taraweh, cuma jih keulebihan taraweh laén bab, tapi pahala luar biasa. Ha. Jadi, meunyoe meunan qabliyah nyang bèk neusia-sia watèe seumayang. Nyang peurtama, sigohlom leuhô dua, 'oh lheueh leuhô dua, nyoe peuet jeuet. Nah, teuma dua-dua mantong. Meudua-dua pih brat pulo peuet, nyan ka. Mungkin tanyoe jinoe sibok. Keumudian asa, sigohlom asa neucok dua. Han meuteumé cok gohlom asa. Neuseumayang asa cok. Ikheun lé ureueng. Keupeue seumayang-seumayang lé lheueh asa? Bèk dot-dot. Na neubeuet. Hana, ya beuet-beuet. Peue seumayang-seumayang lheueh asa? Hana lé. Nyang hana lé lheueh asa, nyan adalah sunat mutlak. Seumayang tanyoe jameun dan seumayang takala, ka keuneuk tham. Nyang di jameun lôn nyang tan seumayang lôn, adak beujinoe bila tan. Meunan? Nah, seumayang lheueh suboh. Miseue jih lheueh bulan suboh ka teulat, ka seumayang, ka seumayang di suboh beujamaah lheueh nyan, ka tawirit laju baru sampai kala suboh. Beudôh seumayang, teulat. Seumayang, seumayang lheueh suboh, ha? Han jeuet seumayang lheueh suboh. Beutôi gurèe nyan, gurèe nyan ileumèe ôn han sagai. Na neubeuet hana jak. Bèk gadoh teungku. Beudôh seumayang sunat gohlom suboh walaupun ka lheueh suboh, tapi niet qabliyah. Niet qabliyah. Niet gohlom suboh. Niet gohlom asa. Jeuet. Gadoh ipeungeut lé ureueng hana ileumèe. Han jeuet seumayang lheueh asa. Han jeuet seumayang lheueh suboh. Nyan keuneuk peugah keudroe dan duku. Sabab pakon sunat nyan rawatib diiréng peureulée. Maka sunat gohlom leuhô neupeubuet, óh lheueh leuhô neupeubuet, gohlom asa, ka meunan? Lheueh nyan óh lheueh meugreb, meuseu gohlom, jeuet neupeubuet, jeuet hana. Meunyoe na peubuet, bèk neutak meuleueh, hana jeuet jadi. Sabab nyan jih hana kuat. Nyang gohlom. Lheueh meugreb, mat bak jaroe. Gohlom Isya, nyan bèk yue. Bèk peubuet, peubuet hana, peubuet. Na ipeugah bid'ah, nyan hana keu yue hadih. Di hadih hana bid'ah mantong. Nah, keunan gohlom Isya, na saboh seumijiek jinoe. Nah, awai, tapi jinoe bèk peubuet, tanyong, nyoe ka teumé hadih kah. Beureukat hana teumé mah jadi tukang di totong tanyong, kan? Macam ilham, oleh seumayang peuet-peuet, peue seumayang peuet-peuet malam. Hai kamoe gurèe-gurèe awak, kon gurèe lah hadih. Kamoe hana meuteumé, jinoe ka dua-dua, ka teumé hadih. Meuteumé hadih ka maté tu. Kan seumayang dua-dua, bukan peuet-peuet seumayang tarawih tadi. Padahai man shalla arba'a raka'atin bi taslimatin wahidatin lam tasihha salatuh. Nyan matan kitab nyan. Soe nyang seumayang arba'a raka'atin, peuet boh rakaat, bi taslimah wahidah, sigoe saleuem, lam tasihha salatuh, hana sah salat. Hai maté, jinoe hai maté. Sabab ureueng dudoe ka rab-rab maté, mandum ka sadar. Nah, jadi nyan jih pakon. Nah, gata mandum elemen. Ka. Tacok lom sikula. Lheueh Isya bèk neutinggai. Nah, nyan qabliyah mandum kan, ba'diyah. Keumudian saboh teuk, nah, yôh gohlom suboh nyan, nyan luar biasa. Nah, seuisi langèt, seuisi bumoe brat salat nyan. Walaupun kaya ureueng seuisi langèt, seuisi bumoe dumnan kaya, brat nyan. Seumayang fajar. Seumayang gohlom nyan bèk neutinggai. Ya. Lheueh nyan lom seumayang ureueng gèt jiwa dan sebagainya, salat tahajud. Nyoe mandum tateupeue ngon ureueng dayah mandum teupeue, ladôm peubuet, ladôm hana. Tapi nyang peubuet beureukat, nyang hana peubuet, ileumèe gobnyan pih muwot-wot mandum. Nah, maka ureueng-ureueng nyang hana tinggai tahajud meukalon luar biasa, rezeki mudah kan, bila Allah cukup jroh-jroh ureueng nyan. Tahajud jih hana batah rakaat. Nah, nyoe amaliah nyoe. Mandum teupeue peubuet nyang hana sagai jih. Peubuet tahajud eunteuk meunoe. Miseue lheueh óh neubeudôh hai neubeudôh eunteuk, neuseumayang witir laju lheueh seumayang Isya. Kadang geutanyoe teungoh deuh bopom teuk pupoh teupiôh, poh 1 miseue poh 2 kan. Nah, jadi ka taseumayang Isya, ka taseumayang witir lheueh Isya ju lhèe rakaat. Tabeudôh eunteuk ka teulat, seubeudôh ju tahajud, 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 tahajud. Witir na lé. Óh lheueh nyan pajan tapiôh. Meunyoe kira-kira jeuem hana bèrèh, ka ibang neupiôh ju hana buku. Cuman ka ibang saboh rakaat teuk, asai ka tameulayi saboh rakaat, ibang keudeh jeuem babé bèk koh saboh rakaat. Nyoe ka ibang koh ju. Hana buku jih. Ha, babé ju rakaat nyan. Adak ka hana lé watèe droe hana peue. Nah, lagèe geutanyoe seumayang leuhô jak bri watèe, dua rakaat lam watèe, dua rakaat bak asa, maka hana buku, mantong koh leuhô dua rakaat. Ya, jadi nyang lheueh tahajud nyan, nyoe tajipeulah eunteuk dilèe beuna silap, tapi nyan neupeubuet tahajud lapan. Meuhai lapan neupeubuet tahajud, teuma nam, sipat witir ka na lhèe lam nombor, kan? Nyoe nyang deungoe, phon nyang hana deungoe, na gohlom di keudroe. Hai witir kali lhèe, nyoe nam sama dengan, nah, tu ke enam tambah lhèe padum sikureueng. Aneuk hai miseue nam peuet. Nah, peuet, paleng ka tujoh. Sabab tahajud nyan le. Witir nyang na batah si, sita. Ka. Nyan beuna neulakukan nyan amaliyah. Ureueng salat tahajud, nyan baca bak ayat, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka ayat, yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Akan geubri makam-makam nyang baik, makam-makam mulia, derajat-derajat mulia. Dan mudah rezeki segala-gala, itu pun seumayang. Nyoe keuh ureueng tateupeue hana tateupeue pun amaliyah ureueng. Neutanyong bak lôn ureueng geutak malém-malém lagi jinoe. Carông muhadab mangat, teuma jeumoe hikmah, tufah, tapi beutôi lagèe hana amalan. Hana amalan nunggu. Ladôm meuseumayang hana hom geuhina. Amalan kureueng, amaliah kureueng. Maka ôn teuh jijak bak Abu Kuta, peue uroe nyang na geuduek atau nyang hana dikeh, hana ratéb atau geumeuraja nyan keudroe. Neujak bak Abu Tailah, pat na watèe geuduek geuba-ba. Neujak bak Abu Payang Pasi, na nyang geupuasa 2 buleuen, 3 buleuen. Inan meusibuleuen hai. Abu Payang Pasi. Geupuasa teuh. Nah, buka-buka, main pikir droe puasa, tapi aduh, ka geudoa keudroe, kok-kok lôn ratai geupuasa. Maka lagèe geuplè lé Allah Taala. Beureukat keuramat geuplè. Tanyoe keuramat meunyoe hana sibatèe. Galeh-galeh droe lidah bak ulèe siot, bak bahu siot, bak aki na lidah meurara. Mangat na lidah nyan tahu buah geuh nyan. Pakon amalan kureueng nunggu. Amalan kureueng. Maka nunggu ureueng-ureueng nyang le amalan beureukat ata. Amaliah. Nah, ka. Seumayang tahajud. Ah, lôn nyan lom. Nah. Di geutanyoe seumayang nyang seubeunajih nyoe, nah, watèe ka abéh Ramadan lôn that-that seumayang. Seumayang witir na, seumayang teuleubeh. Seumayang teuleubeh na. Nah, lôn that-that seumayang, talakukan seumayang taubat na, seumayang istikharah na, na, seumayang hajat. Lôn that-that seumayang nyoe pun neulakukan, mandum akan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan, nyan amaliah. Ya, kemudian salat duha seperti nyang teungoh-teungoh teuk sampai bak amaliah na, na tinggai bak seperti. Salat duha nyoe apabila geutanyoe, ya, baik, bekerja macam-macam dan sebagainya, ya, sangat-sangat, ya, baik apabila geutanyoe talakukan salat duha. Teudah ulèe salat duha. Salat duha jicah ulèe. Saraf-saraf tanyoe abéh teubleuh ngon salat duha. Ya, jadi salat duha nyoe neupeubuet beulagèe nyang geuyue, kon lagèe ngon tanyoe. Siat ka lheueh padum rakaat, ka 12, hana meudathèe, nyan kon seumayang. Ya. Sabab na lam kitab, perlahan-lahanlah membaca Fatihah dan doa-doa, doa-doa iftitah mandum harôh beuleueh-beuleueh. Tanyoe hana karab-karab mandum. Nyan doa iftitah tanyoe meunyoe bak tarawèh cit hana kheun doa iftitah. Nyan pat salah rayeuk teungku. Saboh peundapat na kheun wajéb doa iftitah, man bèk kheun wajéb, sunat nyang sangat dianjurkan dan inti nyan. Bak geutanyoe tapeujok droe Allah Taala, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi, inna sholati wa nusuki," nyan la syarika lahu, nyan peujok droe bak Allah Taala. Óh lheueh tapeujok droe baru. Nah, nyoe peurlahan-lahan, nyoe keu peurlahan mandum ureueng. Watèe seumayang mangkeu doa iftitah tantang lagèe nyoe. Allah, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Kuat dah. Nyan darajah kau han puléh meutamah sakét. Meutamah sakét teungku. Jadi peurlahan-lahan nyoe rata ada aneuk miet dayah nyang beubeue neucingeng ajoe neukheun doa iftitah ngeuri tanyoe. Nah, seumayang. Gohlom abéh nyan, gobnyan ka geurukuk. Fatihah lé, Fatihah itu wallahu a'lam. Fatihah ka lheueh, lalu ka jeuet doa-doa kita, Allahu Akbar. Lôn kheun, subhana rabbiyal azim. Sami Allah ka nyan. Sami Allah liman hamidah. Lôn baru rabbana lakal hamdu. Bak dulu gobnyan jadi latika. Peugah, nyan, lôn kheun, subhana bihamdi. Allahu Akbar. Lôn kheun Rabbi Ighfirli. Hai lôn kheun, Allahu Akbar. Kan keu Rabbi Ighfirli lah tu. Rabbi Ighfirli, hanya nyonya, hanya nyonya, hanya Allahu Akbar. Heuh, bah. Nyan roh droe na kawan, hana pun peugah tu. Aduh. Nyan nyoe lagèe nyan neuseumayang bang di malam dan nyan. Hana sapeue piléh. Padahai padum boh nyan doa inan. Lapan alèh mina selalu. Rabbighfirli, neupeuampôn desya lôn. Warhamni, neugaséh sayang keu lôn. Wajburni, neupeutem, neutôb keukurangan-keukurangan dari lôn. Baca. Warfa'ni, neuangkat deurajat lôn. Neuangkat deurajat lôn lagèe nyan sabe, ya Allah. Warzuqni, neubri rezeki keu lôn, ya Allah. Wahdini, neubri hidayah keu lôn, ya Allah. Padum boh ka? Nanggroe, nanggroe, tudung tan. Nyan kan gata geudeungoe meureumeueng tan. Nanti ijak tudung. Nah, meh, nyan na, ni ureueng tuha nyan na nyang muda. Wahdini, wa'afini, wa'afini. Wa'afini, wa'afini. Karab peuet thon beuet gohlom tateupeue wa'afini. Neupeuseuhat lôn, ya Allah. Neupeuseuhat lôn, ya Allah. Sakét ka na lam tuboh, sakét ka meuri, kolesterol, asam urat, asam suci cit di uroe keunoe. Asam suci cit di uroe keunoe. Wa'afini, padum ka? Empat. Eh? Empat. Tujoh. Maka carông that, ka leubeh pikiran. Wa'fu anni, neupeumaáh desya lôn, ya Allah. Neubri lôn beuseuhat. Cuma meunyoe takheun takarat dikeue lam Allah Taala ka culong. Pakon han geutakheun beuseuhat? Nyoe rata-rata mandum tanyoe seumayang meunan. Bagi bilang, Allahu Akbar. Allah, Allah. Hanya sup, sup, sup. Kita suha, sup, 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 sup. Meusigoe tanpa sup, sampai lé sajo. Peubuet seumayang. Cara jih peubuet. Nah, bah. Nah, nyang hana roh keu, subhanallah. Subhanallah. Lagèe tu jago lam blah. Subhanallah. Kon a'la. A. Alif poin maha tinggi a'la. Kon a. Keu malaikat kat gob di keudè. Maka nyoe, pakon geutanyoe meukarat-karat? Pakon? Lôn cok keusimpulan biu bak tajam. Soe nyang seumayang tajam hana rôh huruf. Soe nyang seumayang tajam hana rôh kalimat. Soe nyang seumayang tajam tinggai huruf. Hana sah seumayang meulayeue malam nyoe. Tinggai kalimat. Tinggai huruf. Meucit tajam. Ghairil maghdub alaihim, tu nyan keupanyang. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Meunyoe meukarat ghairil maghdubi alaihim, wai nyan ho ka. Pat. Jadi, beda huruf ka beda, ka beda, soe nyang seumayang cepat. Rukun qauli cepat, mandum cepat, sampai salim, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Ikot, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Salah laju, wahai dinan. Maka lôn peugah piôh, meunyoe tajam neuseumayang, hana lom na. Tapi cobalah mulai enteuk singoh geutanyoe salat nyoe beulam. Soe nyang seumayang lambat, beurlahan-lahan, nyan ka na seumayang. Keukurangan di seumayang nyan Allah geupeuampôn. Tapi meunyoe gadôh neuburu-buru, neukacu-kacu, neukacu-kacu, gohlom na. Nyan hati-hati. Maka seumayang duha droeneuh teuk, coba neulakukan. Meunyoe biet han ék le peuet, meunyoe hana peuet geukheun lé Nabi lam saboh hadis, sia-sialah ureuëng udeb uroe nyoe apabila hana dua meupeuet rakaat. Sia-sia. Sia-sia. Ma hadis Nabi peugah hana neudeungoe. Apabila droe beumakna udeb, beubeureukat udeb, beumakmu udeb, mudah rezeki, geubri rahmat, neuseumayang duha. Oh, singoh ka ék peuet, ka mangat badan, mangat sarah, mangat ginjal, mangat dumpeue. Oh, ma ya Allah, hana lé. Neutamah peuet. Oh, lheueh neutamah peuet, teuh mata-mata lôn ka trang, hinoe beureupan sakét dandong, lam teuôt noh kujak meugeulidhek baju lagèe até kumoe. Maba teuôt geulidhek, nyoe hana lé meugeulidhek nyan. Oh, karena beureukat bak salat duha, peuduek 12. Sama dengan tadi? 12. Sila peugah, peuet, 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 aduh, kadang meudum cit. Nyan peugah dah puasa neupiôh habéh. Puasa mon that alhamdulillah habéh. Ya, jadi 12 rakaat. Nyoe na ureueng ka jitée baru. Jadi jak peugah, lôn beureukat ragu dua biya, habéh peugah baru ragu. Nyoe hana lé. Pakon? Lôn uroe nyan nyoe takue sakét, hana kuwoe peugah, mantong ulée hana kuwoe peugah, na peugah meunoe, peugah tujoh goe meunoe, ka meuri gurée meucue. Óh lheueh nyan neuyue rhot teungoh pucak bak pupuk idéh, ha. Neuyue kheun bismillah, subhanallah, na neuyue kheun nyan. Tapi nyang geuthab korban watée lôn seumayang duha. Jinoe hana teupeu ilée, gija-gija, santong mangat, duku-duku, aki-aki, tuwoe dan hangat. Baru kon keumang sakét ujong jaroe nyang hana lé, nyan ka lheueh. Nya, jadi seumayang duha nyoe teungku beureukat that oleh untuk keuseuhatan keu gata meunyoe jantong. Deungon catatan, sujud geutrép, rukuk geutrép. Nya, beujiteumé pompa darah lé jantong jiceuet rot urat keudeh beutrok bak utak. Beutrok bak utak. Darah dari jantong nyang jitimbak, jantong kon pompa darah. Beutôi kan? Ceuet. Nyan geutanyoe teungoh sujud. Beujiteumé, ceuet meuteumé. Ceuet lam inoe, beutrok. Bagah beutrok darah nyan, kon lagée geutanyoe ngon lagi. Ya, meupeugah tanyoe ngon jantong nyan, tanyoe ngon. Meunyoe jiteumé teungoh tasujud nyan meutujoh goe thot nyan. Sarah geutanyoe, leuhé geutanyoe. Maka beutôi, peue takheun meunyoe doa. Nah, bak rukuk na doa cit jih, "Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu." Nah, khasya'a laka sam'i wa basari wa mukhli wa adbi wa sya'ri wa basari wa mastaqallat bihi. Nyan na doa droe. Meunyoe bak sujud meunan cit, "Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa shawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin." Lheueh nyan, "Allahumma ighfirli dzambi kullahu wa dikkahu wa jillahu wa alaniyatahu wa sirrahu." Bukon, wa sirrahu. Lheueh nyan, "Subhanaka Allah, Allahumma ighfirli," baca doa keu yah, "wali walidayya." Nyan beutôi, nyan na neuteupeue, nyan ubat untuk saraf geutanyoe, untuk tuleueng-tuleueng macam nyang tapeugah, teurukuk dan ginjang-ginjang tanyoe, insya Allah. Nyan neubaca doa nyan, uma nilôn hanjeuet, neulok dalam kitab I'anatut Thalibin juzuk awal, neu-eu laju bak sunat rukuk dan sunat-sunat bacaan bak rukuk dan bak sujud. Dalam kitab I'anatut Thalibin nyang jilid sa na jilid awal. Ya, jadi sunat-sunat doa watée tarukuk, watée sujud. Oh, mai lôn hanjeuet kubaca kitab. Neuteugon nyan, peue ikheun nyan Google dan gurée nyoe mandum. Gurée nyoe ikheun Google, ya. Neukheun laju doa rukuk, iteubiet ju. Doa sujud, iteubiet ju. Han penting. 30 uroe, 300 uroe. Sabab siuroe kali 10. Deungoe peugah, siuroe kali 10. Pala, 30 uroe, 300. 6 uroe, 60. Siuroe 10, 6 uroe. Lhée, sama dengan na tamah 360. Sithon padum uroe? Ka hana meudum. Nyan keuh 360. Alah, geuthai. Payah nyang meunoe matematik. Soe nyang puasa Ramadan diikot 6 uroe lagée puasa sithon, nyan keuh nyan makna. Sibuleuen 30 uroe, 300 uroe. 6 uroe, 60 uroe, 360. Nyoe hana ada puasa nam, droe hana puasa sithon. Puasa 300 uroe. Pakri nyan hana trok sithon. Ka siami dahri hana keunong. Pakri, hom nyoe hana lé watée kawé. Oh, ka meunyesak, dah meunyesak pih hana lé. Ha, maka puasa, rata hana puasa nam beuna, na bulan kitab na, tumpu na, surah-surah hayeue bak peugah. Nyan hana geupeugah. Meunyoe surah, sampai teungoh malam, ju surah na lé. Nan puasa, gohlom neucok. Jadi nyoe, maka geutanyoe hana beureukat, iéleumé hana beureukat, geutanyoe lagée nyoe udeb, nyoe keuh nyoe peusoalan Teungku beh nan tupat. Jiwa tanyoe beureumasalah, ayah tabunoe, jujur hana ngon kriet tanyoe, óh lheueh nyan saba, han sapeue tan keu meunan, seumayang meunan, nyoe keuh peusoalan. Hana amaliah. Ha, nyan maka puasa nyoe neucok, karena Nabi neupeugah, "Sumu tasihu," puasalah Senin. Pakon lôn puasa Senin nan teupeu? Nabi lahé uroe Senin. Uroe lahé Nabi. Uroe Senin. Maka geupuasa Nabi Senin sebagai syukur kepada Allah lahé gobnyan uroe Senin. Ha, sama dengan untuk, peue nyoe kheun geutanyoe, ya, untuk nyak teuingat lé geutanyoe nyan, nyan teumasok geutanyoe nyan memperingati lahé Nabi uroe Senin deungon puasa Senin nyan luar biasa, ya. Ha, puasa Senin. Nyan hamé puasa 13, 14, 15, neupuasa, droe sehat. Hana peue susah nyoe nyan, neupuasa. Ubat nyan sebagai usaha, ubat nyan sebagai syariat. Tapi ibadat nyoe adalah segala sesuatu yang dijamin Allah adalah melalui ibadah. Ha, syariat usaha, ubat syariat. Tapi nyoe nyang peureulée, nyoe neulakukan. Nyoe peureulée droe meumulia uroe malam. Nyoe jak ceuramah meusaboh nyan ikot puasa hana barang. Lanjut, payah cok. Keumudian, nyan, nyoe karab jih. Bék sagai-sagai droeneuh neutinggalkan baca Al-Quran walaupun hanya satu lembar saja. Nyang leubeh gét nyoe bak lôn, meunyoe miseue ngon HP keuchik, kana hana mungken meumain Quran. Neutanda, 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 neutanda. 2 buleuen ka tamat Quran. Asai neuduek na keuseumpatan, baca lé. Ya, teuka. Lagée Abu Mudi meuratéb, oh, meuseulaweuet, watée kamoe jak-jak meuseue masa nyan. Hana geuseuôt, kan anggô mantong, kan teupeu lôn, kan nyoe meuratéb siluweue. Nah, dua, guna ka siluweue. Manfaat nyoe untuk keunang, nyoe untuk, oh, ka lagée nyoe. Tanyoe nyang na hanya Allah ngon Nabi, geutanyoe jiwa tanyoe bak Allah, geutanyoe syafaat Nabi. Leubeh nyan, 100 goe, 10 goe, asai leubeh 100 goe utara nyan gampang. Óh lheueh nyan lom, na ureuëng jinoe beuet Quran. Asai geuduek bak HP, pakon HP sabe, meutanyoe teumeu. Ha, lôn kon curiga, mandum utawi. Nyan HP sabe lôn beuet. Ka tamat. Hai peue lelek buleuen ka tamat tiga khatam, meunurot. Ha, nyan tamat. Tanyoe kon ngon TikTok sabe-sabe. TikTok, TikTok, nyan tik maté, tok lam uruek. Jadi, neumanfaatkan. Bék na uroe nyang hana neubeuet Quran. Oh, hana Quran bak HP jih neubeuet. Teuma nyang lam seumeujid bék neubeuet bak HP, neubeuet bak Quran. Ha, bék lam seumeujid keu HP mu. Hana keu. Lam Quran. Neubeuet siuroe siôn. One day, one lembar. Bahasa Inggris nyan. One lembar katanya. One day, siuroe, ya. One day, one lembar. One? Oh, one leg. Nyan pokok bék na nyang uroe hana neubeuet Quran. Sabab Quran nyan diantar geutanyoe, dibina geutanyoe, dan Allah geubri hidayah sampai troh keudeh dalam syeuruga. Nyan Quran. Dalam kubu peungeuh, lam padang mahsyar, óh lheueh nyan sampai keudeh, nyan Quran. Dan bék neutiyong ngon Quran. Nyang gohlom baca Quran, mari jinoe. Tiep uroe beuna siôn, beuna dua ôn. Nyang leubeh gét, lheueh seumayang bék lé neuminah meunyoe gohlom dua ôn. Lheueh seumayang gohlom dua ôn. Sama dengan limong boh seumayang ka siju. Muphom? Hai miseue lheueh seumayang dua ôn, limong boh seumayang 10 ôn. Ju Quran sikureueng atau lapan, sama dengan siuroe simalam. Hana teupeue lôn peugah. Neudeungoe ka, dia kira meunoe. Hai baca Quran, Oh, watèe beuet, watèe geuseumayang 2 ôn, limong boh seumayang 10 ôn sama dengan. Halah, kan ka jeuet piôh. Boh meunyoe sidroe simalam siju. Hah? Teuma, 30 uroe, 30 malam. 10 ju. 10 ju. 10 beutôi, bak kali dah. 30 ju sibuleuen. Kanyang. Teuma nyan sidroe simalam siju. 30 uroe. Teuma keunan buku tu na kan? Nganggok ju na. Padahai kan cukup simpel kan? Lheueh seumayang 2 ôn, seumayang leuhô 2 ôn, seumayang asa 2 ôn. Seumayang Maghrib 2 ôn, seumayang Isya ka habéh. Seumayang suboh ka 10, ka siju. Ka hana teukai, nyang beureukat di Bilalan, na peureulèe udép mulia, bahagia, gaséh lah. Mari na nasi gobnyan. Na trok MM gobnyan gitu. Mau trok MM kiban ju teuma. Hana peue zikir-zikir laén kata, ngon watèe nyan geubeuet lah. Nyang pokok bèk na uroe nyang hana beuet Nyan tu patéh. Nyan nyoe lagèe nyoe udép tanyoe, lagèe nyoe rezeki tanyoe. Pakon jawaban jih nyan, jiwa hana beutôi, amaliah hana beutôi. Dah. Óh lheueh nyan seudeukah. Nyoe lôn meupeugah. Ho pendidikan. Empat. Jadi tapi. Jadi. Gobnyan ka jeuet piôh jih. Hana piôh, hana lagèe ada duit, kau jawab, kau jawab. Ha, ha. Enggak, duit, ha, kau jawab, ha, itu. Kau jawab, kau jawab. Tapi, ha, kau jawab, kau jawab. Ha, kau jawab, kau jawab. Itu, itu, tahu. Lagèe macam kesehatan. Belum, belum sehat. Nyoe ka bri sehat. Karena apa dulu pakai helmet. Ha, nyoe pak lom. Ha. Nyan cara. Nyan ci hilong betul. Maka lé dunia. Betul cara. Ha, nyoe dah. Dah. Meunyoe meunan Quran beuseudeukah. Nyoe seudeukah nyoe beuneuteupeu bahwa seudeukah nyoe nyang paleng gét nilai bak Allah dari segala kubur amal geutanyoe nyang laén nyang gét that-that. Karena na sejarah, ingat. Ya, neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, toh amalan nyang leubeh galak droeneuh nyang lôn peubuet?" Teuma meunurot gata Musa, seumayang, seumayang keudroe teuh, pasai lôn leubeh galak. Seumayang keudroe teuh, dumpeue keudroe, pahala keudroe, amphon dosa keu gata, keu gata, dumpeue pasai lôn leubeh galak. Nyan. Nyoe, nyang laén, ya Allah, peue leubeh galak, cuman, zikir, nyang lôn peuzikir sabe lôn datang, pujoe droe nyang Allah. Hai zikir keu gata, amphon dosa keu gata, teunang até keu gata, ala bizikrillah tatmainnul qulub, ingat teunang até, mandum keudroe teuh, pahala keudroe, syeuruga keudroe, dumpeue keu gata, peue pasai lôn leubeh galak. Puasa. Puasa, mandum puasa. Puasa keudroe teuh cit, keusehat droe teuh, teukeundali hawa nafsu droe. Nyan deungon teupuasa gata droe, lôn bri keudroe teuh cit, mandum keudroe, mandum keu gata, mandum keu gata. Peue pasai lôn leubeh galak? Ya. Droe teuh nyang leubeh galak droe. Oh, tak ikut. Neujaweueb lé Nabi Musa. Peue teuma seudeukah, ya Allah? Hai zakeuet, wakaf, infak. Ah, nyan, nyan, nyan. Nyan nyang leubeh galak lôn. Nyan kon keudroe teuh. Untuk tapeutamong ureuëng syeuruga mandum, tawakaf harta keu mak keu yah teuh mandum, ureuëng-ureuëng nyan tamong dalam syeuruga. Óh lheueh nyan lom deungon tameuseudeukah ureuëng-ureuëng laén lom jak haji jak keunoe, tapi nyoe tayue jak umrah dan nyan nyang lagée nyan. Ureuëng laén seunang, ureuëng gasien hana lé gasien, ureuëng deuk hana lé deuk, ureuëng meudeurita hana lé meudeurita. Meurokon syedara jinoe ka bahagia jih. Nyan, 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 nyan. Rupanya seudeukah. Laén keudroe dulu. le that tapeubuet ka keudroe. Tapi nyan seudeukah nyan, nyan lagée nyan tapeubuet 10 keupalang, lagée nyan tapeubuet 700 keupalang. Nah, ma matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman. Ha, lagée biji-bijian sineuk, tujoh boh cabeueng, saboh cabeueng 100, sama dengan sineuk tujoh. Nah, tau deungoe lé kabeh deungoe saboh. Hai 700 hai saboh ni. Ambil 700. Nyoe hana tujoh. Sineuk tatanom tujoh boh cabeueng, saboh cabeueng 100, 700 nyan keupalang. 1 juta, 7 juta, 1 miliar, 7 miliar, tajok keu soe tapeuleupah jak umrah, soe tapeugöt rumoh, padub tapeugöt 100 juta, padub nyan. Dikeujot Nabi Muhammad. Tuhan Nabi neupeutheun bak ureuëng nyan jih han bri seudeukah dan neubri di mantong jih keunan seudeukah, nyan doa Nabi. Nah, Allahumma anfiq ala ma anfaqa, wa amsik ala man la anfaq. Ya Allah, neubri, neubri laju ureuëng nyang meuseudeukah, nyang beurinfak, neubri laju, neutamah laju, ya Allah. Neupeutheun, ya Allah, ureuëng han jitem geuinfak. Teubiet lom. Ka peutheun laju tem sok. Igok meuhambo rezeki, meuhambo rezeki baru peutheun. Oh, teuneuk. Ha, maka ureuëng nyang meuseudeukah nyoe adalah untuk memudahkan, memberkati, memberikan berkah umur dan sukses aneuk keuluwarga mandum deungon seudeukah. Nah, nyoe na bukon, ngon droe. Geubeudôh jak Peneng. Untuk Peneng dikheun lé awaknyan di Peneng. Payah plah. Jadi padum 200 juta. Dan nyoe bah, dah nyoe pih hana teuntée jiteubiet 5 thon, hai meunurot, ya. Nah, ban geuseuôt lé peurumoh, kiban bah. 200 juta, tapi yoh hana. Ilôn ka deuh laén bak ulée. Peue deuh? Cok péng 200 juta tawoe laju keudeh. Tajak bak dayah-dayah nyang peureulée bangunan bilék, tajak bak rumoh aneuk yatim nyang peureulée teubantu, peureulée dan sebagainya, tapeuhabéh péng laju 200 juta. Óh lheueh nyan, geutanyoe tajak ibadat, óh lheueh nyan taseumayang, óh lheueh nyan tabukheun Quran, nyan mantong tajaga droe, tajieb ié hangat, óh lheueh nyan dan laén sebagainya. Hana peue tapuji, tiga that lhée thon, peuet thon udeb 200 juta ka ton cit. Nyang meuseudeukah na ureuëng tuwoe teuh. Sampoe uroe nyoe mantong that. Hana sakét, hana sapeue lôn tanyong di lôn kiban, hana lé pakon. Nyan keuh cerita. Jadi nyoe, nyoe nungku idon memang hana yakin nyoe. Nyang laén pakai kuyue keurupok droe ngon gobnyan. Hana yakin cit, nyoe nyang hana yakin dam teuh lôn lôn hana yakin cit. Sebab ureuëng hana yakin. Ka puléh gobnyan. Nah, saboh teuk selesai ekonomi. Pak, Bandar nyan ipeugah ipeutiti droe. Nyan mat. Ai peugah di inong nyan bak rumoh sakét, nyoe hana lé ubat, Pak Sulaiman. Bukan hana, hana lé droe ka kuikheun. Oh, ka hana tatu'oh lé nyoe. Cuma kiban hana tatu'oh lé, bak usaha kamoe pih hana mungken lé. Buka keu nyoe meunan keu pujoe droe bak Allah Taala. Udah geuwoe geukheun bak peurumoh. Ajoe ié keunong saboh blah meutangkeb, keuneujak bak meuseujid nyang keunan bak kupée leumah, óh lheueh nyan lôn neuk jak beuet, óh lheueh nyan kurajah ié bak Al-Qur'an nyan kujieb ié mantong. Laén hana lagée boh kayée nyang ka meutabung, bèk le that lôn pajoh. Óh lheueh nyan boh-boh biri bali, boh-boh jantong. Lah hana keu boh birah bui, ya. Nah, kira boh birah bui gohlom, karena boh birah bui bulat badan. Óh lheueh nyan jih reumatik, kolesterol hana, ni bui ka hana sakét nyan saboh. Nyan hana. Geujak 3 buleuen óh lheueh nyan, ka gadôh peunyakét, ka seuhat, hana lé dibiyeu-biyeu, hepatitis hana lé, hana teupeu, jadi ka seuhat, ka biasa ngon ginong meutomo. Meurumpok deungon ibu nyan, "Heh, Pak, nyan droe nyoe." Keunoe. Hai, ka lheueh thon nyan, ka puléh, ya? Ka puléh. Allah bi, Allah bi. Ngon Quran. Kujieb ié, kupruh, kubeuet, kupruh ié, kujieb ié, bismillah, keu lheueh. Na Allah nyang peupuléh sembuh. Soe bi? Allah. Soe peupuléh? Allah. Tanyoe hana yakin lé. Soe peupuléh? Ubat. Padahai kan, mantong jih ka keumong mata. Na teungoh ka keumong pruet, lusa ka keumong babah, lusa ka meuninggai. Ijok lom nyoe ubat kreueh kujok bapak nam nyoe beuh. Dan sigoe jih lhèe nyoe nyang gèt kreueh nyoe. Alah mupeucap lé beuet Quran. Neuteupeue Al-Quran hudan wa syifaun wa rahmatun. Al-Quran syifa, peue makna syifa? Ubat, wa rahmatun. Gaséh sayang Allah. Jadi, bèk tapike peue tanyoe Al-Quran syifa, ubat até, nyoe ka até ka jiubat, laén ka nyoe kon punca sakét adalah até, susah, menderita, pikiran, problem aneuk, problem peurumoh, problem nyoe, pulang ka problem peurumoh, teuligok dia si parah laju bunyi. Bah ipuplueng keudeh, na laén nyang leubeh gét ipuplueng nyan aneuk musang jak laju keudeh. Nyan ka, nyan ka nyan nyang na peurumoh. Nyoe hana peujaya keudroe teuh. Keuneuk jok laén nyang meutrek. Nyan ka lheueh meutrek lah. Jeuet that dapat kita. Ya, ubat até nyoe susah beuet Quran. Coba beumeulajar deungon Quran. Ubat nyan keu syariat, ubat nyan keu usaha. Bèk, tapi Quran. Nah, maka geutanyoe beuna beuet Quran, beuna seudeukah nyang pih ubat. Nah, dan beuleu that-that istighfar. Istighfar beuleu that-that. Nyang hanjeuet han watèe di seumayang, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Nah, amalia. Atau, "Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Qayyumu. Nyang watèe Arab hayyul qayyumu, ka boh Arab hayyal qayyuma ka. Nyang bèk neubalek, hayyal qayyumu, hayyul qayyuma, keu malaikat geutampa. Ha, bah. Jadi, beuleu that istighfar 10 goe. Tilaweuet 10 goe. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, 10 goe. Nyan bèk neutinggai-tinggai ata nyan. Na lom saboh teuk doa sayyidul istighfar. Allahumma anta rabb, la ilaha illa anta khalaq, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alai, wa abu'u bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Nyan neubaca lhèe goe beungoh, maté gohlom seupôt min ahlil jannati. Hadis sahih. Neubaca malam, maté gohlom beungoh, min ahli jannati, teumasok ahli syurga. Nyan kiban neubaca. Hana teupat teulakèe bak Google gurèe di hinan. Gurèe hana turi lé buka. Google. Assalamualaikum. Nyang bangai teuh. Ha, lakèe ju. Ha, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Tra teubi. Bèk pike tu bangai tu gurèe nyan. Kadang that jih nyan. Ha, tapi ka gurèe nyan. Hai pukon ureueng tameuta Google alat meuta ileumèe nyang peutahé bak gurèe. Nyan neucok neubaca nyan. Allahumma anta, nyan bèk na beungoh lhèe goe. Óh malam lhèe goe. Lheueh mata uroe. Watèe suboh, neubaca laju meunyoe maté. Maté nyoe kon dua, nyoe kon uroe malam pajan. Na, na. Oh, oh. Suboh. Suboh, puasa han jeuet lé. Apa ke? Mau pajoh bu han jeuet lé. Ah, nyan. Hai, pajoh bu han jeuet lé keu kamoe ka, seumayang suboh jeuet. Nyan keunan nyoe maté. Nyan ka uroe ka malam, pucit, antara uroe ka malam. Ya, jadi geutanyoe nyoe beuleu that-that amaliah zikir ngon zikir nyoe keuh. Ya, bak ngon zikir nyoe. Óh lheueh nyan beuleu that-that lom meudoa. Nyan nyoe ka abéh. Óh lheueh beuleu that-that meudoa, óh lheueh nyan geutanyoe, ya, lheueh doa nyang beuleu, óh lheueh nyan tiep doa beuna seulaweuet, tiep doa beuna seulaweuet, tiep doa beuna seulaweuet, nyan ka amaliah sikureueng boh ka na. Jadi, óh lheueh mantong coba tawujudkan jiwa-jiwa geutanyoe nyang fisik nyang sikureueng boh sifeuet bunoe, keumudian nyang keudua, deungon geutanyoe mutakin amaliah-amaliah ureueng mutakin, nyoe lé geutanyoe nyoe pih tawujudkan. Insya Allah. Insya Allah, tuboh geutanyoe, jiwa geutanyoe, amal geutanyoe, ya, ban beujroh bak Allah, nyan meunyoe ék neupeutheun geutanyoe, insya Allah, husnul khatimah, hana lé hisab, hana lé mizan, hana lé siti, insya Allah dalam syurga ureuëng muttaqin nyoe geugabong deungon aulia, syuhada dan salihin. Óh nyoe mantong leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah, ya, bak dalam pembicaraan nyoe na nyang, ya, bereh, hana bereh, karena lôn kureueng sehat beutôi. Tapi nyang peunteng teuh nyan di pukon jiwa geutanyoe sikureueng boh nunjukkan amaliah-amaliah nyan, nyan nyang peunteng that-that. Nyan, nyoe peureulée droeneuh beujroh donya akhirat dan beuhusnul khatimah dan beuaman tanyoe tamong dalam syurga, hana bermacam-macam tantangan rintangan dalam lika-liku geutanyoe untuk woe bak. Ya, jadi nyoe, lôn tôb dilée atau tabaca nyoe dilée, keu tatôb kiban. Tabaca ilée, bang tatôb jawoe. Nyan dibrak punggong itu sagai. Nah, meunyoe meunan, eunteuk tatôb dan meusilabeut bacut, nyoe hana payah lé, ka leumoh lôn. Mai lôn pandai maneuduek mantong hinan hana leumoh meucit. Nyang peurtama, nyoe hana kuteupeu nyang geutuléh basa. Engku. Engku Kamai Kuta. Kuta. Eh? Engku pandai. Geuh K U Engku. Oh, geurakan. Nyan. Ambil tu peugah tu. Nyoe peugah nyan tu, tapi nyoe. Geurakan keumaslahatan umat. Maknanya, geumai, oh ya? Nam mai. Nam pih lagée geuh. Tapi, 2024. Jadi, na buka, nyang penting, nyang penting nyoe. Laén paléng na, kan? 755 leubeh. Teuntang untuk gerakan nyoe. Tameulakée bak Allah nyang geubeureukat. Ha, peue nyang bagi tanyoe beutamah laén, beuteubi laén nyang leubeh gohlom, hana meujeuet amal. Ha. Kong nyan abi, nyoe tambah laén. Berarti dia peugah haba that droe dua jeuet keunoe. Tapi beutôi nyoe. Neukié keunoe. Neu, kata-kata, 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 neupeugah. Oleh karenanya, maka karena itu, itulah dia. Ya. Abi. Pakiban cara beugi kamoe aneuk rantô meujaga iman kamoe seulama kamoe dalam rantô. Neupike jaga iman lagée jaga leumo. Bak geujaga, that-that jiplueng jih pageue that-that. Nyan gata jak nyoe nyan iman neupeukuat sehingga neusyukur nikmat, beudisiplin, bék beungéh, nyan beukeunan kasih sayang dan sebagainya. Nyan untuk jaga iman geutanyoe, tawujudkan ikut-ikut nyan. Keumudian tapeubuet amalan nyan. Seumayang limong watée, ka meunan, beuna puasa sunat, beuna puasa nyang laén-laén, nyan beuna zikir-zikir, beuna seudeukah, nyan keunan. Oh, lheueh nyan geutanyoe, ya, bék beungéh, bék beungéh. Ya. Jadi, iman nyoe artinya, peue nyang tapeubuet nyoe kareuna yö keu Allah. Peue nyang tajaga iman, oh, tapeubuet yö keu Allah, oh, tapeubuet yö keu Allah. Nyoe ka takeubah Allah hana lé iman. Nyoe han jeuet Allah, bék peubuet nyoe jeuet. Ya, ban. Karena iman nyoe bisa menambah, bisa kureueng. Al-imanu yazidu wa yanqus. Iman nyoe bisa menambah, bisa kureueng. Yazidu bit ta'at wa yanqus bil maksiat. Nah, cit. Al-imanu, iman tanyoe, keupeue jaga nyoe, bisa bertambah, bisa kureueng. Meunyoe beutambah taat, beutaat, beutaat, nyang ka lôn peugah bunoe, beutaat, beutaat, ibadat, seumayang, istighfar dan sebagainya, meudoa, nyan beutambah. Nyang kos beumaksiat, kureueng iman nyoe deungon maksiat. Laloe ngon inong. Nyoe inong droe jeuet, nyoe ngon inong droe. Takheun nyoe inong tadi jeuet, nyoe hana pui. Jadi nyoe keuh nyang kon buet. Oh nyan gadôh ngon peugah keunoe, gadôh ngon peugah hana yo kon Allah Taala. Kheun keunoe, kheun keudeh. Tapi nyang kheun-kheun geutanyoe leubeh nyoe, nyan kon nyan, nyan untuk seni. Beuh, nyan bèk tanyoe nyan teuh. Nyang keunan inoe pandai, nyan seni tanyoe. Nyoe hana nyan, hana seni kan? Nyang jeuet ngon Joni gom nan, nyan seni nyang nyoe hana hi tanyoe, hana hi jih. Nyan hana hi. Nyoe bèk nyang kon-kon. Jadi nyan ban tajaga iman deungon tawujudkan badan tanyoe nyang bunoe nyang jujur, nyang gaséh sayang, bèk beungèh dan sebagainya, gom nan. Oh nyan amaliah beugöt, amaliah beugöt, beuleu taat. Nyan, teujaga iman. Bèk le maksiat. Meunyoe le maksiat, habéh iman nyoe. Pakon? Brat lom, brat lom, brat lom, singoh ka gadôh hana lé, sampai maté hana deungoe. Nyan, maka untuk teujaga iman nyoe lom beuleu meungon ngon ureueng malém. Beuleu meungon ngon ureueng saleh, ngon ureueng taat. Wal majalisatus salihina al-fadla. Beuleu taduek-duek deungon ureueng jroh-jroh nyang na keuleubihan. Taduek miseue ngon ureueng nyang na keuleubihan, taduek nyoe meurumpok Abu Tailah taciduek, meurumpok Abu Pati. Ya, hana peue yo, hana peue yo. Nyan ban. Oh, meurumpok bèk yo tanyoe, nyang peunteng tiep meuta ileumèe. Nyan untuk tajaga deungon le taduek ngon ureueng saleh, le taduek ngon ureueng gét, oh, nyang, lôn na seupet di Jumala Amal, lôn putôh hana lôn peugah nan. Preman, keupala ban, keupala nyoe, keupala jéh. Meunyoe ie nyoe, ie nyan geujép, kon geujép, geuwiek kacang ngon kap. Kok ya tu? Tiga lagèe keu teungku. Meunyoe geujép, lagèe troh tu lôn beutôi thôn 86. Ah, lheueh nyan phon-phon ngon Honda ilèe phon. Honda ijo di Jakarta. Ah, lheueh nyan dudoe bloe pickup, pickup Jumala. Gobnyan carông that seupet. Lôn hôi, phon-phon jieb-jieb ie. Ah, lheueh jieb ie, jieb ie teungku. Ah, lheueh nyan, jak ngon phon-phon Honda, phon-phon jieb, phon ka jak seumayang. Hana jeuet lôn peurunoe. Ah, lheueh nyan na moto. Jeuet seupet moto hana teurak sikureueng thôn. Taát gobnyan geumeureutik pintoe nyan kalon ngon tapakèk keu bukét taba ngon tanyoe, padahai kaca nyan krak lubang lubang. Dumnan kreueh babah itu. Nyan cukôp rhot bu. Dan di lumpur tu nyan githai ureueng. Nyan. Nyan keuh meunan cara jih untuk nyak seulamat iman tanyoe bèk tameungon ngon ureueng brok-brok. Ureueng brok-brok tameungon tahôi jih tanyoe. Bèk lagèe ikheun lam krueng jak lhok ie, 'oh dudoe nyan jibeu ie. Nampak? Ikheun lé, beutôi lhok ie, beutôi lhok, jikheun jak trok. Bubena bak, jak bak. Jak bak, bak, bak. Beutôi. Oh, bak. Oh, trok lam krueng jidong geumeuriti. Lhok, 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 lhok. Ijak keu ié beutôi-beutôi, lipéh, lipéh, untuk lé bapak. Nyan beudôh. Ha, kiban 'oh troh geutanyoe keunan, beuék tapeutrôh ié nyan lom. Na cara? Nyan meunan. Sabab pakon? Le that-that ureueng piléh ngon. Le that-that ureueng piléh ngon gét. Maka geukheun wa majalisatus sholihin, cok majeulih-majeulih ureueng gét, al-fadhilah nyang leubeh, nyoe keuh inoe keubeurhasilan. Jadi beurubah. Ya, nyan ka abéh peurtanyaan. Ka abéh ulôn. Ha, tanyong laju. Tanyong laju. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Abi Daud Hasbi diberi berkat umur dan kesehatan. Tapi cerita keberkatan umur, termasuk lôn sendiri inoe ka merasa alhamdulillah cit. Cuma kadang-kadang sigoe watèe tanyong lé ngon keu lôn, padit ka umu lôn apa? Lôn jaweueb teuk, di ateueh 60. Lôn peugah terus terang, kadang-kadang na 72 thôn. Jaweueb lé ngon nyan lom. Berarti droeneuh ka leubeh daripada umu Nabi. Ka beureukat umu droeneuh. Jadi asai ka lôn peugah umu lôn, ka peugah teuntang Nabi. Ka peugah umu lôn, ka peugah melewati daripada umu Nabi. Mungkin keuseumpatan dalam malam nyoe bak Abi lôn teumanyong, peu kheueh Nabi Muhammad nyan terlalu cepat gobnyan wafeuet sehingga umu gobnyan sampai 62, 62, 63, sekitar nyan lah. Sedangkan umat-umat laén mantong nyang ada di dunia nyoe na umu nyang leubeh 100 thôn. Teuka jiôh ka meulangkah deungon umu Nabi. Nyang meurasa lôn ragu keuhidupan lôn nyoe leubeh daripada umu Nabi, peu kheueh lôn mungken le panyang umu mungken brat dosa, ataupun mungken le umu lôn mungken le pahala. Jadi, beda umu deungon umu Nabi nyang peureulèe lôn teumanyong, nyan kheueh peu kheueh terlalu cepat Nabi Muhammad geuwafeuet. Umu cuma sekedar 62 thôn, sedangkan geutanyoe umu leubeh daripada sampai ka dua kali lipat daripada umu Nabi. Nyan mantong pertanyaan Abi, cuma saboh teuk Abi, meunyoe na Abi singgung teuntang Palestin. Bahwa Palestin nyoe nanggroe Arab mantong hana jipeurumun keu Palestin. Cuma geutanyoe Aceh nyoe, peue tapeurumun. Jadi, peu kheueh hana kompak ureueng Islam di ateueh rhueng donya nyoe? Nyan mantong pertanyaan Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Umu Nabi 62, leubeh sekitar leubeh kureueng 63, nyan umu ka lheueh na dalam ileumèe Allah di dalam kun fayakun kana. Kun. Jadi, fayakun atau jadi nyan meunan. Nyan kon Allah geupeugah, kon geupeugah nyan, nyan nyang terbaik daripada Allah Taala geujok keu Nabi Muhammad, Nabi terakhir, bahwa geutanyoe. Umu umat Nabi Muhammad nyang terakhir nyoe, umat nyoe hana panyang. Oh, tajumlah na 50, 60, 60. Oh, tajumlah nyan keu 63 thôn mandum rata-rata. Seluruh dunia umat Muhammad, hana cit umat Nabi awai. Nabi Nuh mantong rab ribèe. Kan meulangkahi kon. Kun fayakun. Nabi Nuh nyan dum. Nabi Sulaiman nyan dum. Nabi Daud nyan dum. Ya, bah, Nabi Ibrahim, ka meudum-meudum. Nabi Musa 30, Nabi Isa 30. 30, 30. Hah? 33, Nabi Isa kan? Cuman pun-pun. Kana mandum dalam kun faya, hana sigoe sapeue Allah Taala. Na lagèe tameudoa, tameulakèe, nyan hak tanyoe ibadah, geubi lé Allah Taala, hana geubi, hana tateupeue. Tapi, pat nyang geutanyoe, nyan kon na. Teuma nyang ka teupeue, tameudoa nyoe nyang beureukat. Adak na umu 50 geujroh, umu 70 geujroh, 70 geujroh. Nyan beureukat. Jadi, kon makna jih ngon panyang umu nyoe kiban. Nah, nyan ka lheueh na bak Allah. Mandum nyoe, nah, lagèe nyoe, hikmah jih diteumé tobat. Kira-kira idong beureuji meuninggai umu 50 hana teutuho. Bau geuti hana teutuho. Hana beureuji. Tapi meunyoe jinoe ka meuho. Hai lagèe nyoe kataan dalam ibadat, mandum na hikmah bak Allah Taala. Nah, jadi Nabi Muhammad ka jeulaih asoe syeuruga. Nah, dan po syeuruga ka jeulaih na bak Allah 60 sekian. Nah, Nabi Nuh meunan cit, harôh sekian umu, kana ureueng hana lé. Nyoe hana meurak meuribèe thôn pane ureueng. Mandum ka lheueh na, kun fayakun ka lheueh na. Kon makna jih lôn geupeu panyang, kana tobat lom. Hana nyang kon, mandum ka lheueh na bak Allah Taala. Cuma hikmah jih sagai. Nah, hikmah. Bahkan Nabi Muhammad keu contoh umat akhé jameun umu nyan. Lé minyeuk negara, sangkira negara Islam jiumu miseue watèe nyan, hentikan minyeuk bèk jok keu Amerika. Inan keuh. Mai tanyoe pih pane kompak, péng, péng, péng. Nah, Meunyoe Indonesia mantong pakon lagèe nyoe negara. Negara-negara mayoritas ureueng Islam, jinoe tinggai 60 persen ureueng Islam. Hana kompak, Bu. Pane kompak, maijok cit, ka teunak kompak-kompak gata. Meunyoe ni jijok jeuet, nyoe jok 500 triliun. Tapi bèk peuboco nyan, reuloh mandum. Ata ka tateupeue 500 triliun, hot kompak-kompak. 20 keuturonan sép ipajoh. Oh, keudacah, singoh tapike. Banyak dulu kompak, Bu. 200.000 beungoh seurangan pajan. Nyoe beutôi roh-roh dia. 200.000 seurangan pajan. Pajan keuneuk peukompak. Ci bèk teurimong, ci bèk cok, nyang tanyoe. Kompak inoe hana kompak inoe, kompak inoe, oto bak kaping, oto bak engkang. Pajan kompak. Maka akibat hana kompak inilah agama. Ha, nyoe ban ureueng Islam, ureueng hana kompak. Padahai dia kuat tekan tu, tapi hana kompak. Nah, jadi dengan hana kompak, ka. Nyan, ka, kan? Nah, jadi karena hana kompak. Negara Islam hana kompak. Negara kompak. Tuh hana kompak. Mun dalam negara Indonesia aja dari Islam hana kompak. Kan penting, ladôm piléh nyoe, ladôm piléh jih. Ladôm hana kompak. Ci kan kira kompak. Hai tip, pakon hai tip. Nyoe keuh karena visi misi tanyoe ladôm ukeue BPN peureulèe, ladôm ukeue Islam peureulèe, ladôm ukeue partai peureulèe, ladôm ukeue golongan peureulèe, ladôm beda-beda kepentingan. Nyang Islam menurut beutôi kan? Peutheun partai, golongan, peutheun laén, dan leuhai. Maka hana kompak. Nyoe mandum ujian Allah geutanyoe, sehingga ubena negara Islam nyang luar-luar biasa hebat ka hana lé. Negara Bukhara, Imam Bukhari nyan ék deungoe dalam buku nyang kuburan Imam Bukhari, bak ulama-ulama raya hana, anu nyan hana jiteupeue lé Imam Bukhari. Nyan aulia-aulia, nabi-nabi laén hana jiteupeue lé. Di Palestina nabi-nabi, rasul-rasul hana jiteupeue lé. Pakon? Nah, karena mandum dasar jih deungon nanggroe Islam nyoe bijah-bijah hana kompak, hana kompak sehingga nyoe. Nyang seudeh that-that, nyang seudeh that-that. Nanggroe-nanggroe wilayah aulia luar negeri nyan. Nyan nanggroe Singapura nyan mandum hana lé Islam, 70 persen Islam, jinoe tinggai 30 persen. Kamoe jak seumayang hana pat seumayang. Na meuseujid saboh Angola inan. Awak India, awak panyang-panyang janggut nyan keunan laén hana tinggi teupeu that. Padahai guna Islam awak Melayu. Abéh, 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 abéh. Nyoe preh Indonesia. Nyan Malaysia ka deungon. Meunyoe untuk Brunei jitu segai 5 juta ureueng, idong nyoe ipu kabéh di Brunei. Hana lé tanyoe, hana kompak dan cukup hai ka jinoe. Nyan ureueng munafék kabéh le, ulama kabéh munafék, tokoh-tokoh kabéh munafék, profesor doktor kabéh munafék, mandum pakon tipu munafék lé jabatan, keuangan, politik dan sebagainya. Tipu munafék tanyoe. Tapi hana meurasa meudosa ureueng nyan, hana, keu hana takot nyan. Ileumèe ka profesor, doktor, ureueng ka malém, ka kiai, ka buya-buya, tu malèe buya hana peunoh lé. Kalau that buya-buya kan, ambil dah peugah na. Buya nyoe, buya jih, ka keunoe buya nyoe, ka keudeh buya jih. Habéh buya-buya. Pakiban tanyoe dum buya hana lé kompak. Profesor hana lé kompak, di profesor ahli nyoe, ahli jih, di profesor ahli nyoe, keuneuk meudawa lé. Soe nyang jok pèng, teungoh jih pura-pura hana teupeu. Teungoh pura. Hana peudeh, hana peudeh kan? Tapi bèk na teukeumangkai droe. Teuma hana, bèk na keumang, nyang geunoe tapeugah, hana, hana peugah kureueng soe ureueng. Na peugah kureueng soe? Hana soe. Jadi nyoe keu meulakèe bak Allah. Indonesia nyoe beujroh, Malaysia beujroh, Brunei dan Singapura nyan pih hana teutoh lagèe nol hana lé. Paki soe ka maté, yah jih Islam. Aneuk hana lé, soe meunjadi. Aneuk geutanyoe miseu Indonesia dumnoe Islam, singoh saboh hana lé Islam. Soe meunjaweueb? Maka nyoe keuh tameudoa dan meulakèe. Beuleu beuet beuleu meubeuet, beuleu ibadat, beuleu beujamaah, nyan nyang jitulông lé Allah. Ka kan? Beuleu beujamaah, beuleu seumayang, beuleu beuet, beuleu pengajian, bèk balèe-balèe, bèk tôb, pana peue keu teumpat-teumpat, ajak-ajak peugah agama nyan bèk leuen agama. Nyan teuka cit, ha, lagèe nyoe tapeugah pengajian, tapeugah beuet lagèe nyoe, pakon bèk leuen agama. Gampông, eh? Jadi nyoe ka jeuet beuh ka meuri, eh. Saboh teuk, saboh teuk. Dia ureueng kawin saboh teuk. Saboh teuk ni ka peue boh, saboh teuk. Buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenar jih nyoe lagi pertanyaan gob. Nyan gob peue nanya? Pertanyaan bak lôn. Oh, ya. Oh, lôn tiep malam lôn yak pike. Ya. Ah, nak peue? Tanya betul. Sebab dia nak tanya tu. Ya. Jadi, mana dia yang nak tanya tu? Ya. Jadi, geutanyoe bak lôn, kiban cara geutanyoe taseumayang lé tinggai. Kadang lam siuroe saboh watèe. Taseumayang, saboh watèe tinggai. Saboh watèe na seumayang. Peuet tan. Peuet tan. Alèh nyan geujak beuet. Na geujak beuet kareuna ka troh bak beuet. Kon geujak beuet, ka troh bak beuet, beuet lah. Ha, bak ka troh. Ka troh pun. Bak jeuet kopi ka. Alèh nyan geujak tan hari-hari tu, padat tu na, dot tu na. Tapi, ureueng nyan ngon teungku. Ngon teungku nyoe, ngon abu jih, ngon abi nyoe, ngon abi jih, ngon. Nyan kiban huköm abi nyan, katanya. Nyan saboh teuk abi nyoe. Nyoe aneuk muda nyang tanyong, ka lheueh lôn jaweueb hai patéh. Peue tanyong bak abi. Nyan deungoe keudroe, tanyong keudroe hai dikeue. Bak lôn dikeue. Aneuk muda geu onani. Ilôn poh han cukup dikira onani nyan. Dol. Onani, onina. Ha, ka lheueh lôn jaweueb hai patéh, geutanyong. Geu onani keudroe. Ka lheueh nyan geuyue onani bak peurumoh droe. Ka lheueh nyan na jipeuteuk onani ngon gob, tapi kon muhrim. Nyan soe bahaya dan kiban huköm. Kali ini pakai abi nyan. Nah, banyak inoe. Hana, hana. Itu bukan lo pokoknya tadi. Mungkin tu kita dengar bak leh. Oh, nah, nyan droe nyang buah ni hang beutôi jilok. Geudeungoe bak lé. Nyan kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan keuh peurtanyaan teungoh malam. Kan cakap teungoh malam. Ya, bukan. Nyan meunangi bak meunangi. Jih, teungku jih. Na geumayang, na hana. Na saboh watèe tinggai. Tapi peuet na kan? Saboh nyang na. Le nyang tan, eh? Ha, buka, bu saboh, pokok na seumayang, na nyang tan. Ha, le nyan nyang batal. Geumeungon ngon teungku. Nyan ureueng nyan singoh barô tateupeue tanyoe watèe geupeuécéng. Timbangan singoh. Inoe pun dia teupeue, hai ka jumlah sakét ulèe dia. Lalu gak tiga, ani ka jak keudeh, ani ka jak keunoe, seumayang batal pih na ngon teungku. Oh, geupeugah pih nyoe, na nyang kon lôn geupeugah. Nyan di gobnyan ka sifeuet droe nyan. Nyoe kon lagèe nyan hana sidroe nyan. Kon ka? Cit keudeh singoh. Watèe ka maté geupeugét bak timbangan mizan, wa amma man tsaqulat mawazinuhu, meunyoe brat, fahuwa fi 'isyatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu, fa ummuhu hawiyah. Apabila gobnyan timbangan, ka ku, wa ma adraka ma hiyah, na ka teupeue, narun hamiyah nyang ka peue. Jinoe hai teutimang nyan. Nyan nyang peudepan hai. Sabab nyan sifeuet droe. Rujak ngon leugot, akai lagèe nyan, seumayang hana teupeugah, saboh watèe peuet tan, oh, lheueh nyan teuh, peuet na, saboh tan. Sabab nyan lagèe nyan droe. Jih keu keudeh. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Peue nyoe Allah teungoh nyang huköm syedara? Bala, wa ana ala zalika minasy syahidin. Nyan keuh takalon singoh. Nyan sagai. Tanyoe hai tapike. Ka. Ya, sabab hai tapike. Tanyoe peugah, tanyoe mungken, tanyoe beujeuet, tanyoe yue seumayang. Carông gobnyan ngon tanyoe. Kamoe kri tapeugah, kamoe peue gobnyan. Ya, keudeh tanyoe peuteupat ka. Man tameudoa lé tanyoe, beuneubri lé Allah. Gobnyan nyoe beuleubeh le sadar deungon Ha, leubeh nyan gét deungon hana gét. Ka lheueh. Masalah Omina nyan. Bèk takot lagi. Mandum teupeue, kan? Meunyoe keudroe teuh, meunyoe andai kata ka mudarat, boleh hana desya. Neuteupeue meudarat? Kamoe kawen hai. Nah, peureulèe, peureulèe. Lhèe balaih lhèe meusaboh hai. Nyoe timu. Oh, lheueh nyan tapuasa, sabé tapuasa, sabé tapuasa. Padahai ngon puasa ka puléh. Puasa-puasa han puléh. Jadi meularat tu, na neutu'oh meularat? Neutu'oh kan? Nyang penting ka dewasa, hana na peugah. Nyan sama dengan dibolehkan untuk menghilangkan darurat tu. Ancô tu. Teuleuh manok-manok kata ni. Ya, nyan droe keudroe. Kenapa? Nyang keudua, meunyoe ureueng inong droe teupeue tanyoe nyan mantong na droe jih. Ka salôh laju gata ka seuleusai. Nyan meunyoe bangai cit inong nyan. Bangai. Pakon? Makanan na dipulai beuh-beuh. Bangai teungku. Ié susu na, Preciousano na. Idong hana lé ureueng inong ka jaweueb. Jadi biji nyan tu ya beuh-beuh. Dua meunan, han jeuet. Oh, bi, hana gét, hana adab. Atra na dupuna kok atra nyan ka, Omina. Sama dengan membuang-buang sesuatu yang bermanfaat, yang han jeuet nyan. Apapun nyan hana galak Allah Taala. Nyang bunoe jeuet bak droe meularat. Ha, soe tajok. Meunyoe nyoe, na. Dah han jeuet harôh lagèe nyang geuyue lé Allah Taala, ha, keupeue tajak Omina nyan. Teuma, di ureueng inong geupeugah, hana mungken na ureueng inong atra nyoe lagèe nyoe, hana mungken. Nyan na sesuatu nyan. Nyoe na sesuatu hai tem biji. Nyang ni kon Omina, cok sigi koh iboh. Dah, ka. Cuma bila nyang ureueng laén, nyan cit ka hareuem. Nyan dosa besar. Pakon? Ngon ureueng nyang han, ureueng nyang kon, nyang boh murit, bukan murit, han jeuet asai ulèe. Peurumoh pih han jeuet, adak meuadoe pih han jeuet, kak pih han jeuet, jikém jiji. Bukan ilham nikah. Keu nyan dosa besar. Ya, han jeuet. Kampung, kan? Ka teujaweueb malèe, ya. Nyan neujak peugah bak jih, hai patéh neucok jih neuba balon. Beuh? Ha, kadang ulèe neusihat jih. Nah, nyan ka jeuet, ka abéh ka. Ho ka? Ka jeuet. Ya? Makna keu pulang, kan? Awak nyoe bukan ada orang tua, lhèe ngaji. Ya, jadi, nyang meunan, peue nyang ka jeuet taduek dan meulakèe bak Allah, nyang peurtama jiwa geutanyoe bri tawujudkan meusikureueng boh sifeuet nyan. Nyang keudua, amaliyah nyang geupeugah nyan neuusahakan adak ka hana lé mubacut tahajud, mubacut duha, mubacut istighfar, mubacut neubeuet Quran, mubacut beuna seudeukah, neuwujudkan neupeumah hana meunan udép. Dan ka na keusimpulan ka meunan nyoe, tawujudkan jiwa geutanyoe sikureueng boh beubeutôi-beutôi, keumudian amaliyah geutanyoe talakukan, insya Allah geutanyoe akan neubri udép beureukat, udép seuhat, udép teuarah. Artinya peue teuarah? Na tujuan udép nyoe untuk woe nanggroe akhirat seulama-lama. Nah, maka moto nyang teungoh jeuet kayém lôn peugah ubat, jadilah akhirat. Nyoe tanyoe pasti dapat. Kalau dapat akhirat, pasti banyak. Kalau banyak akhirat, pasti nikmat. Kalau nikmat akhirat, pasti muphom kan? Bèk neucari dunia. Han dapat. Han neupatéh neucari jak. Pat Namrud na dapat, Karun na dapat, Fir'aun na dapat, presiden na dapat, hana dapat Teungku Madu. Kalaupun dapat hana le. Han sép-sép. Kalaupun le hana nikmat. Pat nyang ka nikmat, rumoh rata di donya dudoe hana geuéh, hana geuéh sampai maté rumoh keudroe jih. Kalaupun nikmat hana trép siat. Teungoh kaya ka maté, teungoh keunong ka maté, teungoh göt udép dan kan teungoh ban udép nyoe jeuet, ya, tapi na profesor doktor cukup garang, nyan mata teungoh kabeh umu ka gua bak lak. Siat nikmat nyoe neubuk. Neupeudeh, ha? Siat. Maka nyoe keuh tulông nyoe amalkan. Nah, cari dunia tidak dapat. Kalau dapat, tidak banyak. Kalau banyak, tidak nikmat. Kalau nikmat, sesaat, tidak lama. Carilah, kalau akhirat pasti dah, kalau dapat pasti banyak. Kalau banyak pasti nikmat. Kalau nikmat pasti kekal selama-lamanya. Oh, pilih dunia, pilih akhirat, jauh. Ladôm nyan teupeu gitu, keunoe pun. Keudai. Lagèe na ceuramah baru tegun keunoe. Hai nampak. Ya, jadi 'oh noe mantong tatôp pengajian tanyoe dengan, ya, tabaca doa.